Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelmaa, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja. Ja tänases videotunnis me lahendame ühe ülesande püramiidi kohta. See ülesanne on olnud riigieksamil. Ja loeme siis rahulikult läbi selle teksti. Nagu te tähele panite, on tegemist siis korrapärase nelinurkse püramiidiga, mis tähendab seda, et selle püramiidi põhjaks on ruut, on antud püramiidi kõrgus ja põhitahu diagonaal, ehk siis ruudu diagonaal. Päevast head matemaatikasõbrad, mina olen endiselt Allar Veelmaa, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja ja tänases videotunnis me lahendame ühe riigieksami ülesande, mis oli siis antud kitsa matemaatika eksami tegijatele ülesande püramiidi kohta. Ja kõigepealt siis vaatame selle ülesande teksti. Nagu te nüüd tähele panite, on tegemist korrapärase nelinurkse püramiidiga. Järelikult põhjaks on ruut, on antud selle püramiidi kõrgus ja selle ruudu diagonaal, ehk siis põhitahu diagonaal. Ja kõigepealt peame tegema siis tekstiga sobiva joonise ja teiseks me peame siis välja arvutama püramiidi ruumala ning nurga külg tahu ja põhitahu vahel, nii et need tahud tuleb meil õigesti paika panna siis ja peame leidma siis õige nurga, nii et siin on ka eksimise võimalusi. Kõigepealt siis näete sobiv joonis. Jooniste kohta ütleb mina alati niiviisi, et need peavad olema piisavalt suured, aga muidugi mõistlikult suured, mitte ka siis ülisuured. Seda võrd suured, et nende jooniste peale on võimalik märkida siis andmeid. Nii et näete kõrguse, ma tähistasin siin suure H tähega, põhiserv on A, pool põhiservast, näete on siin ära märgitud, see on pool A-d, ruudu diagonaal. Ja selle püramiidi apoteem. Ja vaadake, kuna küsitakse nurka külg tahu ja põhitahu vahel, siis see nurk paikneb siin. Ehk siis külg tahu kõrguse ja näete siin selle põhja vahel, eks ole. Nii et see nurk tuleb siis õigesti määrata. Nüüd me olemegi tegelikult ju esimese alaülesande juba ära teinud, sest näete, meil on ülesande tingimus selle vastav joonis. Või siis ütleme niimoodi ülesande tekstiga sobiv joonis täiesti olemas. Ja nüüd hakkame arvutama siis nurka ja püramiidi ruumala. Tuletame meelde kõigepealt siis ruumala arvutamise valemi. Terava tipulistel kehadel on ruumala valemis 1/3. See puudutab siis nii püramiidi kui ka koonust. Ja on veel üks keha, millel on siis teravaid tippe lõpmata palju, ehk tegemist on siis keraga ja tema valemis on siis 4/3. Nii et kõik terava tipulised kehad on natuke sellise imeliku ruumala valemiga. Aga lähme siis edasi. Kõigepealt paneme kirja andmed, nii nagu eksamitöös ikka, antud, meil on antud püramiidi kõrgus ja on antud diagonaal. Leian ruumala ja nurga. Nii, näete täpselt sama joonis, mille me enne tegime, nii et loomulikult me ei tee seda joonist nüüd uuesti. Kasutame ikka seda sama joonist, mis me juba oleme siis teinud. Ja nüüd hakkame siis jupikaupa vaatama, et kuidas me seda ülesannet saame lahendada. Loomulikult võite te teha ka teistmoodi, mis nüüd keelab. Vaba inimene vabal maal teeb, mida tahab, aga kas see tulemus ka lõpuks õige tuleb, noh, see on juba teine jutt. Kõigepealt arvutame siis selle püramiidi ruumala ja paneme kirja siis loomulikult ruumala valemi. Nagu ma ütlesin, näete ruumala valemis on arv 1/3. 1/3 põhja pindala korda kõrgus. Nüüd põhi on ruut. Järelikult siis me saame, et 1/3 A ruut, näete A on siis siin põhiserv, korda H. Kui nüüd keegi küsib, et miks ma selle H või kõrguse tähistasin suure H tähega, siis lihtsalt ütlen, et mulle niimoodi meeldis. Te võite panna ka väikese H tähe. Et missugune see H on suure väikese, ei oma üldse mingit tähtsust.
aga valemites ja joonisel peavad olema tähised samad. See on küll tähtis. Nii, nüüd arvutame välja põhiserva. Kuna me teame, et diagonaali, põhitahu diagonaali teame, siis Pythagorase teoreemi järgi me saame ilusasti välja arvutada. Näete, kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. A ruut liit A ruut on D ruuduga võrdne. Siit saame siis 2A ruutu ja loomulikult arvutame siis A ruudu. Ehk tegelikult saimegi kätte põhjapindala. Näete. Ja põhiserva ma praegu isegi ei arvuta, sest seda mul hetkel ei ole vaja. Ruumala. 1/3 korda 72. Eks ole, näete, korda 10. Kuna mul siin mõõtühikud kirjas ei ole, siis ma ei saa ka vastusele panna mõõtühikut. Ma kirjutan selle sulgudesse. Sest ma tuletan teile meelde, et tehted mõõtühikutega tehakse täpselt samamoodi nagu tehted arvudega. Nii. Me oleme siis, näete, ruumala leidnud. Nurk. No nüüd siis askeldame siin natukene veel. Kõigepealt. Arvutame siis välja, näete, selle põhiserva. Ja vaadake nüüd, kui meil on A ruut võrdub 72, meil on tegemist ruutvõrrandiga. Ja ärme unusta, et ruutvõrrandil on alati kaks lahendit. Eks ole, mõni võib nüüd öelda küll, aga mis saab siis, kui ruut juur alla tuleb negatiivne arv? No ikka on kaks lahendit, ainult et me ei lihtsalt ei oska neid välja arvutada. Mõned muidugi oskavad. Nii. Nii et pluss miinus ruut juur 72 ja selle miinusega väärtuse. Me jätame negatiivse väärtuse, jätame kõrvale, kuna see ei sobi praegu ülesande tingimustega. Nii et paneme kirja, siis A on ruut juur 72, teeme natuke lihtsamaks. Näete, saame 6 ruut juur 2. 6 ruut juur 2 sentimeetrit. Ja nüüd pange tähele. Nurga saame kätte ju kõige lihtsamal viisil nii, et näete sellest täisnurksest kolmnurgast. Vastaskaateti ja lähiskaateti suhe on nurga tangents. Nii, aga see lõik on siin poolaad. Järelikult tangents alfa on H ehk kõrgus jagatud poole põhiserva pikkusega, H jagatud A kahendikuga ehk 10 jagatud siis 3 ruutjur 2. Jälle võib küsimus tekkida, et kas siin ei pea nüüd murru nimeta siis irratsionaalsust ära kaotama? Ei pea. Mitte mingisugust vajadust selleks ei ole. Ja jätamegi niimoodi, näete, ja saame alfa. Alfa on siis arkus tangents sellest arvust. Ja kalkulaatori abiga loomulikult võtame selle ja saame selleks nurgaks ligikaudu 67 kraadi. Nii. Me oleme ülesande lahendanud ja oleme siis viisakad inimesed ja paneme lõppu vastuse. Vastus, esimene punkt, vaata joonist. Näed, siin ta olemas, noh, ta oli eespool ka meil olemas. Ruumala, püramiidi ruumala, 240 kuubsentimeetrit. Loomulikult siin ei pea enam olema see kuubsentimeeter sulgudes, siis siin mingit tehted ju ei tehta. Ei pea siia kirjutama mingisuguseid pikki lauseid, et käesolevas ülesandes antud püramiidi, ruumala, antud tingimustel on. Eks ole, et ärge sellist nalja seal eksamil tehke. Kirjutage rahulikult, ruumala on 240 kuubsentimeetrit, nurk, näete, et olete nurga siin joonisel ilusti ära märkinud. Järelikult pole ka vaja mingit juttu ja see nurk on siis ligikaudu 67 kraadi. Nii. 10 punkti ülesanne ja näete, läks lahendamiseks meil aega natuke vähem kui 10 minutit, nii et punkt ja minut. Sellega on meil siis see väike ülesannega lahendatud ja see kord ma jätan teiega siis hüvasti. Olge tublid, terved ja kohtume juba üsna pea järgmises videotunnis.